Oras madita saluhutna damang dainang aka anggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Andorang so tatangihon hata ni debata turpu partangyangan jumolo martangyang mahita. Asiniroha madihamu dohot dame na sian Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhata Yesus Kristus. Amin. Terpuk jamita dihita di partangyangata ima di minggu info kapit tersurat mai di buku Ester bindu 5 mamuka sian ayat sada sahatro di ayat 8 songonon ma didok disi tole patoluarihon marpahian harajaon masih Ester jala jongjong di alaman parbagasan mardonokon jabu nirajai todong ni jabu ni rajai tahe alai hudul di habang saharajaon nai anggo rajai di bagasan jabu ni rajai todong ni pituni jabui. Jadi dung di ida rajai si Ester jolma ni rajai jongjong di alaman lomuma rohani rajai marnida si Ester laos di surdukon rajai matu si Ester tukot harajaon sere na di bagasan tanganna. Dungi di pajonok si Ester ma, laos di jama ma, ujung ni tukot harajaoni. Dungi ni narajai ma, tunasida. Ahado na hurang diho ali Ester, jolma ni raja, jala ahado na pinangido ni roham. Sahatro di satonga ni harajaoni, ikon lehono doi tuho. Alai ni nasi Ester ma. Molo tungdenggan di rohani rajai. Sai Roma rajai rap dohot sihaman sadarion. Tu panggalangon nahu pauli di ibana. Dungini na rajai ma. Harusilu madokon hamu sihaman pasauton hatani si Ester. Jadi dungro rajai dohot sihaman tu panggalangon na pinadiri ni si Ester. Makuling ma rajai mandok tu si Ester. Dung sobu rohana minum anggur. Ahado na pinangido ni roham ikan lehono doi tuho. Cala ahado siol ni roham rodi satonga ni harajoni ikon pasaut todo. Jadi ni nasi Ester ma mangalusi. Pangido aku dohot sihol ni rohaku odo. Molo asi rohani rajai marnida au. Jala molo denggan di rohani rajai mangalehon pangido aku dohot pasobu sihol ni rohaku. Sai Roma rajai rap dohot sihaman tu panggalangon nahu pauli dinasida. Jadi marsogot mabahenoku hobar tuhata ni rajai. Ido sahana. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Cucut di hitam mandok, molo baju pangdok sasahalak, di sada-sada inganan, naso marcaji, bah kebetulan ate, kebetulan. Alai sasitongna, tidak ada yang kebetulan di dunia ini. Nasa na terjadi sudinai lomo ni rohani debata umben nasau umben na terjadi. Segala sesuatu seizin Tuhan, sepengetahuan Tuhan, jala sudi obar tu sakap ni debata. Idona masa diturpuk jamita tadi partangyangan. Sasitong na maol taatusi moloholan bidui na tajaha. Buku Ester ikon jahaota dosian mulai bidu sada satu ujung na asa taatusi aha do lapatan. Molo didok si Ester sahalak paropuan naong ditotopon debata dengan ngoluna tumpe di bagasan habuangan.
ibana. Ay dohot do si Esther na sodong benatoras na tarbuang ti paloas debata. Ditoro ni Harajaon Ahasuerus manuain nagabetrupug jamitata. Sahalag Raja Persia na mga rajay 127 luwag. Imabalga ni Harajaon Ahasuerus. Alaylos dipilit debatado si Esther nagabiratu permaisuri sahalag raja na macesangap. Sa sitong na natarbuang do si Esther disan, alay imadalan ni debata, lau paluahon bangsona, buwi do dipilit debata, gabi sahalag ratu ma si Esther. Alani maringanan di kerajaan do iban. Alay molo tajaha bidu-bidu sebelumna, adong do disi sahalag na margoar Haman. Dapotan asini rohani rajai do ibana, hasian do ibana, alani timbu jabatan na jala adong ngasurungan na sian aka pejabat-pejabat na asing. Alani hasurungan na dong di ibana na dapot na sian raja gabi kicang rohani si Haman. Ikon sudai halak marsoba tu ibana. Ikon sudai halak lopit uluna marsoba manukap tu ibana. Habe si Mordehai. Masodara ni si Esther. Saya tong gabi natoras di si Esther mengajari ibana. Sahalak Yahudi na seulo manoba asing debata. Dang disobbay bana si Haman. Mo mati ate ni si Haman mamereng si Mordehai dang ulo manoba ibana. Ujung na diluluy madalan boha asabui si Mordehai. Dibalos ibana marite-hite parmaraan. Tarboto ma halag Yahudi do hape si Mordehai. Inarohani si Haman pamenek kuno ibana sahalak na marhuaso na dipasat raja tu ibana lau membunuh sahalak si Mordehai. Atong ditahi rohana ma lau mengaguhon sudi halak Yahudi na di bagasan Harajaon ni Ahasuerus. Ala hasian ni raja ibana diului debata diului raja ido pangiduan nai. Do titin ni rajai mangoloi asabui diagon sudi halak Yahudi songon sakap ni Hamani. Dungi sarma baritaon saat matu si Mordehai ujung nasai sumat kutu matangis nasida susah manasida. Didapoton si Mordehai ma Esther nonggawe ratu di Harajaon ni Ahasuerus. Alai ahamadidok si Esther. Dang boyau maju pangi raja. Saliling so raja majuau. Ala nunga adong aturan na ditotopon raja. Boy taida di Esther 4 ayat 10 sada. Dang boy sasahalang maju pakon raja molo sudijo. Ay didok disi sude na poso ni rajai dot sandok bangso dia kaluat ni rajai takasum botosa manang isi bawa manang paropuan na masuk tuadupan ni rajai tualaman parbagasan naso jinouna sada do patikna ikon marutang hosa do dukoni molo disurdukon rajai tukot Harajaon sere tu ibana asa mangulu ibana. Alani didok si Esther ma tu si Mordehai dokon masude halak Yahudi bangsot tai marpuasa martangiang tutuhani angkiat ti bagasan toluarion pangiduhon maasa dapotan asini rohani rajaya lao peau majupakon rajai tung peso di jowi banau ay dua do gendang na. Molo solomoro ni raja itu si Esther, hamaten nama jabar ni si Esther. Alai,
Mololomo rohani rajai malua mahosana. Alani dipangidu si Ester do tusude sandok halak jahu di hati hai asa marpuasa martangiang tu debata mangiduhon asa diukap rohani rajai dapotan nasini roha masih Ester. Boy ma dipasahat aha si hol ni rohani nasida asa malua bangsui sian hamatian naung disakap si Haman. Tamang dainang naulungan di bagasan Kristus Yesus. Udut ni pangiduan ni si Esteri managabe turpuk jangita. Ala didok si Ester tuluari mahamu marpuasa martangiang tutuhan idot dua marpuasa martangiang. Idom benda dipukan nakin di ayat sadai tole patoluarihon marpahean harajaon masih Ester jala jongjong di halaman parbagasan mandonokon jabuni rajai diari patuluhoni Roma si Ester sebagai seorang ratu Roman dakoton Raja Ahasuerosi duni ahana masa taidama di ayat 2 dung di ida rajai si Ester jolma ni rajai jongjong di halaman lomoma rohani rajai marnida si Ester los disurdukon rajai matu si Ester tukot harajaon serena di bagasan tangan nak dungi di pajono si Ester ma los di jama ma ujung ni tukot ni harajau ni namang daenang dia lusi debatado tangiang nasida nasai mangidohon di bagasan toluari marpuasa nasida asa dapotan roha asini rohani rajai si Ester dia lusi debata ido minggu tak minggu info kapit jawon nama au jala alusaku ma ibana Ido pandok ni debata manang ise nama jauh ibana manang ise nama tangiang tu debata nama ngidohon asini rohan ni debata nama ngidohon pangurupion napa sahaton nasa na adong di bagasan rohata pos rohat alusan ni debata odo namasa dapotan nasini rohan ni debata ado nasida merhite rajai Cala napa dua ona neng berengota si Ester salat ratu radedo ibana mana dikon hasangaponna radedo ibana meninggalkan zona nyaman. Aisa sitongna di istana do ibana. Dakona tu ibana dan di bereng-bereng ibana na masai. Boy do tutup mata ibana nang pemago bangsona. Alai sehalak na peduli yang tidak tinggal diam ketika dia melihat ada niat jahat yang mau mencelakai bangsanya. Naing manian marhite turpukta disungguli hita ganup. Unang hohom hita marado pokala naun takasta boto marsakap na roa tudongata. Marsakap na jahat tudongata. Jangan pernah menjadi diam tidak melakukan apapun karena takut terganggu kenyamanan kita, karena takut terganggu kesenangan kita. Ai halak delok madisi. Saya akan tutup mata, tutup telinga untuk tidak peduli. Unang songoni. Molonunga tapa satu debata ia srohata lo mangurupi ia srohata lo mabain akan adenggan urupan ni debata do hita dan pasobuan na hita tumpe adong resiko ada yang harus kita pertaruhkan tetapi Tuhan tidak pernah tinggal diam membiarkan orang-orang yang ingin berlaku benar yang ingin berlaku adil on manay kontakas ala nungalangka bejol mana songonon ngajarang behalak na olo mamikirhon keselamatan di luar ni dirin. Nah jujur terjadi egosentris holandirina narikok tak yang mamikirhon na asing hidom dalam godang permusuhan na manggosa-gosa nama disakapi halak anggoda paluahon ngajarang
Alai tung takas anggo diturpuk pertanyaan on, si Ester sahalak ratu yang bisa saja dia tidak mau peduli, tapi dia tetap mau peduli. Dia mempertaruhkan nyawanya demi keselamatan bangsa. Nah kita mulai di pasahat di Batara tuh kita ganung sada jabatan, sada kedudukan, tempat manang artapai, manang ahape pasu-pasu ni debata. Nah di pasatu ita ganung tak pakai main. Gabedalan lo mengurupi halak. Nah saragam ni pasu-pasu, nah pinasat ni debata tu hita, nah sodapotan halak tak pakai main. Gabi habauran ni pasu-pasu, nasian debata. Unang mabiar hita. Molo dong ganggu ni roha biar ni roha, molo tahu duti majaha, sudah turpuk buku esteron, boy do berengot ta songo dia sasitong na alur cerita. Adong do ganggu ni roha ni si Ester. Alai dung di pasahat ibana tu debata di namar tangiang do marpuaso, urupan ni debata du ibana. Kita pesongo ni, si pata ulo do hita ragu, lau patu paho na kanauli na dinggan. Anon gabi au na salah, anon gabi au na hona. Tapasahat tu Tuhani. Tapangido gugu siat Tuhani. Tuibana dohita pasahaton gangguni rohatai. Tuibana dohita mangido pangurupion asal lampos itu tu rohata mangulon nadenggani unang mangasau dirita. Idom bena cupangan nasini rohani depata marhite rajai. Ah pangiduan muale Ester. Satu ngani harajaon pe pinang hidup di pasak do tuho. Lebih dari yang dia inginkan raja tawarkan kepadanya. Alai pangiduan na dang tu dirina tu halak. Dang tu hasonangan pribadi alai hasonangan di bangsona do parjolo dipikiri. Nang tu hita pe. Mulodong tawaran di hita, dia do di pasatu hita, ape aguan ho sama akana asing, so parduli hita, unang mataulau songoni. Dang harajaoni na di pasat raja itu si Ester na di pangidoi bana, alai di pasahat tu, si hol ni rohana dangi, dang tu dirina, dang harajaoni, dang artai. Tang hasangaponi alai haluaon hosani bangsona. Satu ayat walu molo tajahanakin dang di pasat si Ester dope alai Roma rajai tu panggalangan nahu pauli tu si Haman buan si Hamani tu panggalangoni asaboha asabu itung takas di pasahat si Ester. Ahado pangiduan na asa malua bangsonay. Asa batal sude akan ang disakapi si Haman lau mangagohon bangsoy. Pembunuhan massal akan terjadi bagi orang Yahudi ketika perintah raja yang sudah disetujui melalui Haman dilakukan. Alai molotajaha. Udut ni bidu limaon, satu udut bidu pitu tari damai. Ahado sa sitong na pangiduan ni si Ester. Dia lusido. Saud do malua bangsoy. Tarimas do rajay mamereng sakap mi si Haman lau mangaguhon halak Yahudi. Alay-ala naung sanga. Dilehon raja ititinna lau mensahkan nasinakaman si Haman. Di paulak mamuse tintin ni rajai marhite iti pangiduan ni si Ester. Boy masudi halak Yahudi membela diri untuk menyelamatkan. Manang ise pemulai dana satu nama tua lau menyerang nasida boy do dialo. Terjadi pembelaan. Maluama bangsoy sian parmaraan bulun alani alus ni tangiang nasida maradopon debata damang day nang nahinaholongan marhite turpukon tung takas di pasahat tu hita ganuk
manang ahape natasakape, manang ahape sihol ni rohata, manang ahape namambain ganggu roha ng pikirata, tajo ibana tapasahak tu ibana ikon alusan ni debatado hita. Jala molo di pasa debatado nasa pangiduatay di leon pasu-pasuna di pasat lobi siyan na tapikiri ikon radedo molo taon gabi habaoran ni pasu-pasu ni debata unak kolan hasonangan diri tapikiri alay nang hasonangan aka dongatan na asing rade mangulu taon pakyon ni debata gabi habaoran ni pasu-pasuna rade mahita dipakai debata dalanna mama kulingi halak na asing asa dapotan asing ni rohani debata gabi marsangap marmulia debata nasa halak na mangulahon na sitong na denggan urupan ni debata alay na marsakap na jahat songon si Haman di ujung ni ngoluna ibana sa diri do nagabe dikatung di tiang na pinajongjong na tu si Mordekai sakap na ruay lo si bana do namandaputi asaw na nga do kita na marsakap na roa marado pondongatan na asing una nga dong dihita gijang ni roha jala mabahen akadongan na asing gabe met-met molo tungpe dapotan asini rohani debata hita marlipat gada pasu-pasu di pasat debata tu hita unang makorhon gicang ni roha alay pake mai dalani debata lau pasauton lomo ni rohana tapake mai dalani debata lau pataridahon holongna asini rohana tu akadongan na asing margogo mahita mulut tahun dipakai debata hobar tu lomo ni rohana. Amin martangnya kita. Tuhan mau liate madihatam. Tung macai takas manungguli hami kanup. Dinamadalani ari-ari ningulunami. Kudang do Tuhan namampai kami tahuton mabiar tarlu mobi di namangulahon lomo ni roham alay minggu info kapit mandok tuhami ikot tuhodo hami juju dang tua kaparwaso na di portibion alay tuhodo ale debata hami madso guarmo na badai pasahaton saluhut na marhite tangyang na alusan mo hami Tuhan urupanmu dohami pargogohan cala molotung pedi pasahato Tuhan ragam niaka pasu-pasum alusamu salukut pangidoan nami pargogoy hami Tuhan asa saluhut na pinasahat mi hupake hami kabe habaoran pasu-pasu tu akadongan nami na asing gabe dapotan asini rohadak kola diri nami alay dohot doa kadongan nami na asing manang didia pehami Tuhan sahat ma asini roham manang didia pehami Tuhan cupangan las ni roha manang akadongan na asing alahami pe marlas ni roha mamuji pasangapoko dongan nami na asing pe ikon parsidohot marlas ni roha mamuji pasangapoko atong urupi hami Tuhan dinamadalani hari-hari ningulunami asa tung takas Tuhan mangasahoko kami jala hobar tulomo ni roham saluhut sakap ni roha nami sakap na panguluhon sakap na pauli-ulihon dao masya kami sakap na mangagohon asa saluhut na kami marsangap marmulia ho Tuhan hami petotong di bagasan las ni roha sesa dosa pangalausion nami marhite Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin.